Tallinn suunab eelarvest 400 000 eurot kortermajade fassaadide soojustamiseks ja renoveerimiseks. Nõudlus on suur ning igal aastal maksab linn 10% ulatuses kinni fassaadi remondi ligi 20 majal. See otsus oli tehtud juba rohkem kui 5 aastat tagasi, aga lihtsalt, et seda ellu viia läks nii palju aega. Et olid erinevad takistused, et raha puudus, siis inimeste hirm ja et linnal on need toetuse programmid, mis võimaldasid veel mingi raha tagasi saada. Õnneks selle programmi raames, mis me tegime, me isegi saime 2 toetust. Fasaadid korda ja siis rõdud. Tuleb välja, et lisaks rahalisele kasule ja mugavusele aitab renoveerimine ka kortermajade sisekliimale kaasa, sest inimesed tunnevad, et nad on oma koju koos panustanud. Siiski tuleks enne suuremaid töid spetsialistidega nõu pidada, et olla kindel, et kogu maja renoveerimist vaja pole. Kui me täna teeme endale ilusa kena fassaadi, aga tegelikult küttesüsteem on meil 50 aastat vana ja tohutult on küttekulusid. Et seetõttu tuleks seda olukorda vaadata tervikpildina ja kui jõutakse järeldusele, et jah, meil on tegelikult vaja fassaad soojustada ja korda teha, Ja võib-olla natukene veel midagi teha, et ei ole vaja terviklikult renoveerida. Korteriühistud, kes on otsustanud maja fassaadi renoveerida, pole veel kahetsema pidanud, kuna küttearvetes annab see võit parema soojustuse näol juba tunda. Kui vaadata maja tarbimist, energiatarbimist võrreldes ütleme aasta 20 ja 21, et energiatarbimine langes kohe oluliselt. 2022. aasta linna vahenditest on vaba veel ligi 215 000 eurot ning toetus saab taotleda, kuni raha jätkub. Lisaks on võimalik taotleda ka 3000 eurot renoveerimise käigus seinamaalingu loomise eest, et linnapilti värve tuua.